us down like a camera. You don't really know you are. Imotifiki banoyile deal stimela skenil itaxi biziwe fakisha umthwalo vele uhamba asambe Sana guys, hey molweni so simile apha andiyazi uba siphi apha kule ndawo but I think it's 172 kilometers to Beaufort West, I think, and that's just many people. We just standing up and doing the guys down. So we just stopped up because the was and basically besikuthengile but sesakufumana caba ungene phansi kwezitulo but sesakufumana so we simile apha ngoku sitawuthatha nee-pictures nje akubona ngako ndidinwe down but at least ushoba umntana makasokolisi so yeah guys I think zanibona ngoxa ndifike eBeaufort West masambeni funeka sihambe together yabona sizohamba together side siyofika eMount besinzoqalisa uvloga earlier on guys but sana ndifike namhlanje ndingekho right, like not that ndingekho right but kuye kwenzeka into man along the way yaneza abantu ingabikho right hopefully ndizocopyright ngabamculo khala apha so yeah guys ndibona xa sifike eBeaufort West. Sana guys sihamba ngwengqama yonke into yethu siyenza ngolela so siseBeaufort West ngoku siseBeaufort West sizoyothenga and I got KFC ndicapukela ngobomi bam bona but ke ayikho into endinoyitya ngoku so siseBeaufort West ngoku I think ixesha ngoku it's almost 8 o'clock so sisahamba. Let me show you guys around. If uligoduka uzawuyazi le ndawo if awulogoduka ke awuzoyazi so yeah guys ndizaphinde ndinibone xa siphinde samisa. Bye bye guys. I think sise Graaff-Reinet ne and everyone else uphumile bayothenga izinto zosela and I'm just here emotweni because this girl ulele. I can't even go out because if ndiyaphuma ngoku then it means ba uzovuka so ngoku I have to sit in the car and then just wait for everyone. Andikwazi noyochama andikwazi nothini because oku umntana bengalelanga so ndiyacinga if ndiyaphakama ngoku then it means ba ndizomvusa so here I am being umdlezana of note. Sise Graaff-Reinet ngoku and the estimated time lofika bebethe ngu-4 andiyazi ke sani uba u-4 ezoba ngu-4 na bebethe ngu-4 a.m. but I doubt noba sizofika ngo-7 I think ngo-7 8 but also andifuna ufika ezilalini kusemnyama man andifuna ufika ekuseni nyama ingase sifike noba phaa ngo-9 noba phaa ngo-10 ke at least so yeah guys just wanted to update you on that but I think next stop if sizophinde simise ngoku ndizophuma at least ndiyochama inoba uzobe seyivukile okanye uzobe seyiphungulile ubuthongo because ngoku if ndiyaphakama apha umntanam uzovuka and kudala engalelanga so andifuna uba ngulaa mama unjalo so mandimnike ixesha lakhe enough lolala at least inephi yakhe bendiyitshintshile so I think use-right and before alale ndiye namtyisa so and umntanam is so peaceful you guys you're peaceful sana bendisoyika uhamba naye but oh she's a sweetheart sana, she's a darling. Ndingaphinde ndihambe naye at any given time so yeah I think sogalela nepetrol ngoku up so yeah maninishiye apha for now ndizophinde ndinibone kwistop esilandelayo. Yo guys, kusekuseni ngoku ixesha man I think it's almost 5 o'clock ngoku. It's got to 5 and sikuqumbu sizongena I think sizongena kuqumbu town ne
But apha kwi-accident apha, I'm not sure uba kutshayise nentoni. It looks like ibus. Andikho sure because sisekudana, but andikwazi noyifota because it's an accident, guys. But sisitake apha ngoku. Imoto azikwazi ugqitha, and it looks like ngumntu lukhalayo. Oh, no. Oh, ingathi I think isando kwenzeka le accident because there's just a lot eyenzekayo pha phambili. So sisitake apha because by 6 o'clock besicinga sizobe sesifikile endlini, but also besesasitaka naphikana kutsolo ne besike sasitaka nakutsolo because sesawudropha umntu phana, and ke ngoku besiyomdropha ezilalini maybe ngesesifikile ngokwemantla. I'm just gonna show you guys la nto yenzeka pha phambili because andizokwazi uyifota xa ndisondele kuyo. Ayona ayikho bad na, but kukho i-ambulance, kukho nje into ezidanyazayo. It's just a lot eyenzekayo pha phambili. Hey my loves, hey my dolls, once again. Andisakhona bendigqibeleni uthetha nani, but yeah, finally sifikile. Yeah, sifikile and sidinwe down. Didinwe and no baby Yusha umntana mudiniwe inoba ingase avase ngoku and then alale. But apha Eastern Cape asizange uzolala. Also remember guys, ba apha sifane siza once or twice a year. So ngoku funeka sihambile. So kukho umsebenzi eMahlubini. If you still remember eMahlubini yilaa ndawo sasiye kuyo ngoku sasingcwaba umakhulu wam. So that's where we are going. Ubrother wam uyadecide ngokubana since sifike early, we might as well see. And umama akekho, and also no Imi, because Imi besegoduke already, beseke hambe nomama kwakudala. So Imi akekho nomama akekho bapha eMahlubini. So we just need to freshen up ngoku. And kuyabanda. Ndinxiba isilamba kuyabanda ephondweni, andiyazi noba izotshintsha, but it doesn't look like izotshintsha, ingasinethe qha. And also istress sam guys is that because I didn't plan mandizoya kulona umsebenzi ne. Not that we didn't plan, but like besicinga sizofika late singalenzi ixesha. So ngoku sifike early, ananto yonxiba. Andizazi bazonxiba ntoni. But if ananto yonxiba ndizojonga phaa ebhegini because andikho sure uba ndiyipakishile na into yonxiba. Andikho sure uba ndiyipakishile into traditional yonxiba, but if not, ndizawukhangela mhlawumbi kwezi kamama and see if I'm gonna find anything. But if andifumani into ke, I'll just wear ilokhwe ndihambe emcimbini, ayo big deal mostly. So yeah guys, must freshen it up ngoku, ndihlamba umntanam naye azoba right, ndimnxibise shushu and then sihambeni. Hey my dolls, hey my loves. So xoleni guys, ingona ndibuya ngoku sana ndiye ndalala. Then I just go I'm sure you guys can see by amehlo wam ndisenomvuka.
So ndinalala then ubrother wam wathi masambe wandivusa wathi masambe so ngoku sizohamba ngoku so ndiye ndanxiba ke guys ndiye ndayifumana into yokunxiba kuthe kanti ngelakhi ikhona into ebendiyipakishile ne so ndinxibe yona ngoku kuyabanda apha guys kuyabanda ndinxibe icoat ngoku kuyabanda ndinxibe neboots uzoqonda uba kuyabanda. So I'm gonna show you guys the outfit xa sifika kule ndawo siya kuyo because andikho sure ngabanixesha it's 9:30 the time is 9:30 so siyahamba ingona sihambayo ngoku at least sofika kungeka singasifumana inyama eyojiweyo man bawela inyama eyojiweyo like yona ndenza uba ndiye phana it's because ndibawela le nyama uba inyama efresh yasezilalini. So I'm gonna see you guys xa sendifika pha ndithwelela kakubi kanti ekuqaleni ngobe ndiyithwala le nto bendiyithwele kakuhle but ngoku andiyazi kwenzeka ntoni but I think ndizawuphinde ndizame uyifikisa kakuhle ibe right so ndizandibona xa ndifika phana guys. Sisayohlonipha isimemo sesimemo sethu phofu sisethu uchumane sesimemo okanye sesikamama esesiyohlonipha uba zesikawule kaloku sesam nam ndiyidyane mos ayike yidyane so mna ndikhaphe the gyans ndikhaphile uzihotspotile wena ndizifakile guys azange zodlala apha ezilalini ndizo-athenda yonke into ekudala ndingayi-athendi and sinawo nomgidi wamakhwenkwe I cannot wait nkosi yam. So siganga ngi-gravel ngoku i-gravel road imoto engagqajukelwa litayara nini na apha sana funeka uhambe umincile sana because imoto yakho ungabhaqa itaya sentshone ezantsi ufuna sizodibana namadaka but ingathi akho daka yaze apha and ingathi kushishwana kungathi akunetha besinewari ke sana because ndinxibe iboots because apha kule ndawo siya kuyo kuyathanda uba manzi ngoku ndiyacinga uba ndiphethe iteke emhlophe so ndizongcolisa iteke emhlophe like and ndiphethe iteke eyi-1 ndiphethanga iteke ezinintsi so ndaqonda mandise yeyi inoba ngeyaphi sana ziziqhelile ezindlela and baziqhelile sana zichophile eyongeyalapha e-EC ziqhelile eziqhelile ezindlela ngu-EC. So yeah guys masambeni sihamba sonke methe sihamba sonke masikule jini masambeni guys simise apha ke sana siseka kwaDavs awuseyiyelo man yellow bone ndiyabona bahlubineyo sizavlogha ke sizaveza ke sise kivlog yam kodwa sibahle guys ekhaya hayi sibahle ekhaya phela ndijonga uDavs wam kuthiwa imbi nje zothini uyaphosisa ngoku sigqiba ncoma beniye izolo sigqiba ncoma ngoku basibona ngathi indlela intle ndithi ndilandela emva kwami khawuze ma uzolo uligwala ke wena ke ndaphukelwa yintsimbi lanyaka yithi kuwapha emva kwethu sihambeni but ke mhlawumbi uzodibana nahle endleleni because awuqala apha kwama-M noba nilinde kwama-M salinda phaa sifunisa imgadi but if asiyifumani saya kwaZoom uba siyifumani ningahambi ke ninganishiphi because sizukushiya uba usibonanga kwama-M sakulinda phaa kwaZoom kwaZoom nathi siyaphuma kanifuna nje usive uphi kanti akabuyanga nje usive akabundami funa ukuzitonana akekho ndithi sana into yasezilalini it's the pits yabona ngoku ndiyavloga andikwazi noposta anything because ndisebenzisa uTelkom and uTelkom apha akasebenzi sana ube sewacima bam so ngoku sifuna ugqitha eshop ngoku and sithenga iSIM cards so bayi-2 sisebenzisa uTelkom so asinanetwork asikwazi ufumaneka and I think noba abantu kudala besibhalela but abakwazi usifumana so we just passing by eshop ngoku funeka sithenge iSIM cards zika-MTN okanye uVodacom ne mina sizithengiso yi-2 because I think uVodacom I think the last time ndandilapha wawusebenza and also i-data yakhe i-cheap so masizozithenga zoyi-2 sibone sebenzayo esana the lalis on the rest bapha na imisana angaveli lo mntana
Umngqusho kodwa uphekwe na. Ndizibile ke sana ndayoma emva kwezindlu because phaa kwelaa cala kugcwele, everyone is there, kugcwele kakhulu. So we just arrived and ndicele utatomkhulu wam 10 fika sana ndabe ndinukisela yinyama eyojiweyo. Ndacela utatomkhulu wam uba ndicela andisikele. Wathi hayi zukulwana inintsi inyama apha. Cela aba bafana bakusikele inyama ngale ndlela ufuna ngayo. So I'm just waiting for ubrother wam uyanenzela, uyandibrayela then ndizotya ke ngoku. And then silinde the main meals. So yeah guys, benifuna nje ni-update on that. Akho nto engako. Otherwise sisaqhuba. Bone nabantu abaninzi. Bone nobrother wam ubhuti wam omdala. I'm gonna show you guys ubhuti wam omdala because ayindimanga nochumani qha uchumani ntoni siloko nimbona apha. Sinobhuti omdala but uneentloni uzovela kwikhamera ke. But ndizanibonisa ubhuti omdala. Zawubuyisa ngongoku ufuna just usinga inyama. Khanzamela umbese mntaze. Khanzamela umbese torho nje woboleka zawubuyisa ngongoku. Khanzamela umbese ufuna usika nje. Zawubuyisa awunawo wena. Khanzamela zawubuyisa ngongoku ufuna nje usika inyama pha. Nathi ke akuye ke ngoba seke mnyama. Guys, Zasika inyama. Ndifumene imela mbese. Ngoku ngiyitha sisi xa uthetha ngonathi usaqhubeka usasina sewuyekile. Sewuyekile. Ayithandi kamera.
Elethuna akusabandi ephondweni sana ngoba sisiza apha earlier on besisuke thina elalini yethu kubanda but bekunganithi but bekubanda nje then sathi xa sifika apha sifika kushushu like kushushu uzoqale benigowa because ndinxibe iboots ndiqonda ndandizayithini le nto because andifakanga nezinye izihlangu emotweni but nje jikijiki kwavese kwanetha kwaduduma like yabona yaphinde yaqalisa mbolibikhe bikhe yayeka kancinci but yaphinde yaqalisa kuyabanda guys. Like if there's one thing about the Eastern Cape I'll never understand the weather yakhona because boom boom kushushu boom boom kuyanetha. Why? But overall okay, we're having angaseli guys and I'm not planning to andizibona ngosela namhlanje like ndihamba nomntana and ndinyacinga uba umama uzofuna usela so andifuna umnika loo task uba makagcina umntana ndikhona. So we're still having the most beautiful day. If there's one thing about ifamily yakulo tatam, oh my goodness ngabantu phofu uzoyithiwa ifamily zam ke mandingathi yakulo tatam qha but ndithetha ngeyakulo tatam ngoku because ndike ifamily yakulo tatam andikho ke yakulo mama but thixo wam ngabantu abashame ukuba laa nto kuthiwa ifamily i-blessed kuthethwa ngale family like everyone apha unothando. Okay, enough with the yapping guys. Iyaqalisa mvula. I'm sure niyayibona. I hope niyayibona guys ba khanza ibonisa njani kanene. Hayi andiyazi manjani ibonisa njani but kuyanetha guys like kuyanetha so let me go back inside. Also sicinga udriver sihambe ngoba because apha siyakhona kude. I-drive eza apha i-hour. I-drive ezofika apha. And indlela izoba manzi. So sihambe ngemoto encinci. Oh thixo wam. Guys mabayini zote ligule. I'm right. Molweni bethuna. Hey loves, once again. Hey sibuyile. We just got home ngoku. But we have a pandemic. Kuyanetha phandle. And silibele isithixo emotweni ka brother wam. Besicinga sizobuya sonke because that was the plan basibuye sonke. But ithe xa ifika phana yena like So guys, I got my mom this fridge. Ibideliverishiwe apha ezintsukwini. So ulinde mna shem to unbox it. So she's unboxing it herself. Now andikayiboni ke yaziwa nguye. Iwater dispenser le okanye yiyo? Sada umuntu umnika imali ogqiba uthi makathenga iwater dispenser. Ogqiba decide ba nope. Because dishoba le fridge it's cheaper than lile ndithe makayithenge. But ke ngeyakhe wethu as long mna ndinikile imali yaphuma kumenhlizweni. So I got my mom this fridge. Shem udale colors. Oko sana oko yo ifridge yam. Oko ifridge yam that's what I'm kuthengela ke. So I got it this fridge shem mama ka behile. I'm gonna show you guys by enjoy xa seyigqibile unbox. Hey my dolls, hey my loves. Molweni. And this is the one that got limited nani guys. It's not busy ezilalini. Yeah. What's here? So ngiqonda telephone namhlanje and then just take you guys with me. I'm going to town. Ndiyaqala town namhlanje oko ndafika benifike Saturday ne and then Saturday xa sifike ekuseni sihamba saya emcimbini. And then izolo was Sunday.
Sane oko bendigula guys imini yonke oko bendisifa sisisu izolo ndike ndinesisu esirongo but I think ndingcono ngoku like ayikhange ndilale ngalaa mini but I think sibhetere ngoku I'm not sure noba sibhetere na but I'm going to town we're buying a few stuff because sinomsebenzi kulo mamam and I had to be well like I had to be ekhaya yabo because kubhizinesi sinemicimbi emininzi wethu apha well and oyena ke ukubalulekileyo ngulo mama and efuneka ndiu-attendile so siyothenga ke ngoku siyokwenza shopping for ezo zinto and yeah I just want to take you guys with me man I just want to take you guys with me akho ndingako siyenzayo so masambini sonke siyende down They said son so 100 rand le I think you're right le so iyabhala ne then iyacima okay I think sizothatha yona ke right uyayifuna right happy Yes. okay sana guys yo andidinwe ndidinwe sana I thought ndizorana errands imini yonke but sana andikwazi inyawo zishushu and also angabi namandla because bendigula izolo and like bendigula kakhulu so angabi namandla ngokuba like nesisu sama sikabikho right so ngokuba kuthiwa ndizawuhamba okanye ndizoma because isimile into kaShoprite uyagcwala kwaShoprite so we're just chilling in the car ngoku waiting for my mom and my brother bayasayothenga ezinye izinto bathe baya ngapha kuthiwa kwabuzi but bathe ishophe phaa kude and I was like ain't no ways ngasekhaya mna ndiyotshila emotweni ngoku andizokwazi so we're just chilling in the car waiting for them andiyazi xa sigqibileyo ndizirhalela noyotya because silambile everyone ulambile apha so I don't know uba make sanapha ebhekhi andiyazi ndizamkhupha njani because bendicinga kuzobakho bantu apha sorry mama bendicinga kuzogqitha abantu apha so yeah guys so guys we just came back from town but ndiyacinga ngoku bana I forgot to show you guys something suppose bana nibonisa ngo day 1 ngala mini nandifika ngayo so I might as well do it now. I want to show you guys our project 2025 sana xa kuthiwa uThixo uyalitshintsha ibali lomntu they mean exactly that because okay I want to show you guys okay let me just flip the camera then I can show you guys the situation for anybonisa yona so ekhaya we have this baby we have lo newborn baby 2025 I named this project baby 2025 this is baby 2025 iqale nini ukwenziwa kanene andisakhumbuli kakuhle bayiqale nini ukwenziwa but this is baby 2025 so yeah this is you already know ezi zinto so I can't ingako wethu that I want to show you but I just wanted to show you guys the house because kuse nzima apha ngaphakathi kusenzima apha ngaphakathi yabo kusasetyenzwa but ndizinika
by uFeb funeka bese kugqityiwe apha like ngoDisemba ngoku by end of uFeb in God's grace ndifuna bese kugqityiwe apha kule ndlu because akusekho ninzi ngoku efuna yenziwe ngoku shata kufakwa ifestire then kusanyendwe apha phantsi kusanyendwe nalapha then kusilingwe apha so by uFeb end of uFeb funeka bese kugqityiwe because ngoku funeka ndiphumile and go build my own house. Ikhaya labantwana bam likhaya lam eli. This is my home. Kusekhaya. And then I need to go and build for abantwana bam. Guys, andifuni laa nto uba ndithi xa ndiphumile ekhaya mna phofu andiyazi ngamanye abantu xa ndiphumile ekhaya ndishiye ikhaya lam ligxokogxoko mandishiye ekhaya at least kubonakala uba noko ngumzi. So yeah, this is our project 2025. Bendifuna unibonisa loo nto guys. Uthixo ngubana wesazi sana, not even in 10 years or 20 years ndandikhe ndayicinga uba kungabe kunje ngoku but sana uthixo uyawutshintsha ibali lomntu ndiyibona apha kum. So yeah guys, ndifuna ndinxaniwe sana ngoku I just need imimosa ndibe right. We're just chilling apha, umama simshiye etown and izinto sizifake phaa emotweni sacinga uba sizothula ngoku because zizohamba ngomso sike behleli apha besela sana bepholile baphole down. Malume, say hi to the vlog. Nathini njani? Hayi thetha kahle kalobulisa abantu bamkakushi. Hi guys. So ndiyacinga man ba we've done a lot kule vlog already. And andifuna ukhupha ivlog ezinde, andifuna unika ivlog ezinde, andifuna unika nje 30 minutes. So andifuna unika ivlog ezinde. So I'm thinking but let's just close this vlog namhlanje so that sizoyikhupha. I'm not sure nini but hopefully sizoyikhupha kalapha kuDisemba lena so that we can start vlogging ke ngoku ngomso. We can start a new vlog because lena a traveling vlog I think. So I think we must close this one off and then siqalise ke ngoku kutsha ngomso like ivlog yase Eastern Cape yonke ke ngoku because you still have a lot of things to do apha ephondweni. So yeah my loves, I'm just hoping you enjoyed this vlog. You did not skip ads. Please guys, I'm not skip ads. I am saying this again. Give vlog A1. Cela ubukele at least vlog cela ubukele at least ads ezi2. If ubukele ads ezi2 then uzabuqabile. You don't have to do much. So hopefully aniziskipanga and ni subscribe ile. Then ngena fumani inbox kwelinye late. Uthi bana sana I've been watching your vlogs. Okokoko from daqala maso vlogger from ilobola negotiations up to now kanti andisubscribanga. Uthi andiphosa but ndizoziqabela ngokuba andisubscribanga. Cela nenze sure guys ba niyasubscribe and then I'm gonna come back with any vlog. I'm not sure probably lenza iqala ngomso because andingayiqala. That's why I'm deciding to close this one off namhlanje so that we can start vlogging for part 2 of Eastern Cape on Eastern Cape life. So yeah my loves, let me love and leave you for now. I love you guys so much. Please do enjoy your festive. I'm not sure bizophuma nale vlog but if you phume before i-25 ngicela enjoy your festive yenu. Bye for now. High volume. Am I really that?